Ӕрыдоны сараздзысты спортивон комплекс 125 бынатӕн. Арӕзтад цӕуы национ проект «Демография-йы» фӕлгӕты ӕмӕ конд ӕрцӕудзӕн 2025 азмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ планы ис йӕ фӕзуат 5000 квадратон метрӕй фылдӕр кӕмӕн у, ахӕм дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай рацаразын. Комплексы уыдзӕн спортивон залтӕ, хъӕбысхӕстӕн, боксӕн, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕйӕн, стӕй теннисӕн дӕр. Кӕрты мини-футболӕн фӕз, хицӕн спортивон фӕзуат, уӕдӕ парчы ӕппӕт бӕстыхай хӕрзфадатгонд ӕрцӕудзӕн. Районы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ объект фидӕны кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕн. Ӕрыдоны районы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ацы аз спортивон комплекс арӕзтадӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 229 милуан сомы. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, национ проект «Демография» ис фондз федералон проекты. Сӕ иумӕйаг бюджет фӕстаг ӕхсӕз азмӕ рауад ӕртӕ триллион сомӕй фылдӕр. Рӕзгӕ фӕлтӕр, цӕмӕй сӕ хиуыл сӕхи фидар хатой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы спортыл архайын. Ӕмӕ амӕй ахсджиагдӕр ацы ерысты галуаны ахсджиагдӕр абоны бон куыст нӕй. Куы рлӕууыди нӕ районы хицау Тотраты Владислав, уӕд депутаты ӕрӕмбырд кодта фыццаг ӕмбырды ӕмӕ афтӕ зӕгъы, нӕ районы спорты галуан скӕнын хъӕуы, ӕмӕ йыл бацархайӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, цыфӕнды зын куы уа, уӕддӕр скӕнын хъӕуы проект.